Stworzymy prosty rytm w stylu minimal, używając Ableton Live oraz kilku sampli. Kluczem do muzyki Minimal House jest używanie krótkich, energetycznych dźwięków, aby nie przeciążyć miksu, a jednocześnie uzyskać wystarczająco dużo energii. Zaczniemy od prostego rytmu 4x4 ze stopą na każdej ćwierćnucie, werblem na 2 i 4 i hi-hatem na każdym bicie. Użyjemy tych dźwięków: stopy, klaśnięcia, werbla i zamkniętego hi-hatu. Werbel i hi-hat pochodzą z Rolanda TR-909, czyli klasycznej maszyny perkusyjnej, będącej standardowym wyborem dla dźwięków minimal z uwagi na krótkie i energetyczne brzmienia. Stopa i klaśnięcie pochodzą z instrumentu Electron Digiton i powstały w oparciu o syntezę FM. FM jest bardzo ciekawym źródłem dźwięków perkusyjnych minimal, mających szerokie, krótkie brzmienie z mocnym dołem. Mogą przez to być bardziej interesujące niż standardowe dźwięki 909 lub 808. Posłuchajmy tej typowej pętli. Jest bardzo prosta i nic się w niej nie dzieje. Dokonamy teraz drobnej edycji. Dźwięki już zostały poddane wstępnej kompresji i korekcji. Edycji dokonujemy w Simplerze w trybie Classic. Dostępną tu obwiednię wzmacniacza ADSR ustawiamy tak, aby uzyskać zwarty, energetyczny dźwięk. Skracamy nieznacznie sustain. I dobieramy pozostałe parametry, aby uzyskać zwarte brzmienie stopy. Teraz robimy to samo z klaśnięciem. A następnie z werblem, który jest długim fragmentem białego szumu. Musimy go odpowiednio obrobić, używając kontrolek Sustain i Decay, pozostawiając wyrazisty transient. Skorzystamy teraz z filtru. Na klaśnięciu włączymy filtr dolnoprzepustowy, a na werblu górnoprzepustowy, dążąc do tego, aby ich wspólne częstotliwości nie zachodziły na siebie w sposób znaczący. Odfiltrujemy też stopę. Chcąc uzyskać więcej energii, użyjemy obwiedni filtru. Co da więcej charakteru w stylu 909. Zamknięty hi-hat jest bardzo krótki, więc zmiana obwiedni nie da zbyt wiele. Na sam koniec dodamy nieco pogłosu typu room, pozwalającego wprowadzić nieco charakteru dla hi-hatu. W przypadku stopy, werbla i klaśnięcia, w przypadku Minimal House Techno, raczej unikamy pogłosu. Aby efekt nie był przesadnie prosty, odsuń nieznacznie werbel i klaśnięcie od siatki tempa. Dopracowując ich wartości velocity. Dokonujemy lekkich przesunięć, uważnie słuchając efektów.
So yeah, this is still very straightforward. Rytm cały czas jest bardzo prosty. So let's add something else to sit underneath it. Now this is a little. Prowadzimy do niego dodatki pod postacią różnego typu dźwięków perkusyjnych. Są to sample typu Foley z naszej biblioteki sampli. Found sound samples from FM sample library. Turn these effects off for a second. Wyłączymy teraz efekty, by nic nam nie przeszkadzało. So yeah, some characterful little sounds. Mamy tu krótkie stuknięcia, kliknięcia i przypadkowe szumy, nie wymagające znaczącej obróbki w simplerze. Zaprogramowano je tak, aby pojawiały się wokół grającego równo hi-hatu. So yeah, that's just adding a little bit more grip. Rytm wyraźnie nabiera treści. What we're gonna do is add some extra movement to that. Wprowadzimy teraz trochę dodatkowego ruchu w tle za głównym bitem, aby go nie zdominował. So that it's not dominating anything and we're kind of still getting that small minimal sound. So first thing to add a bit. Pierwszy jest delay z opóźnieniem z kropką. Ustawiamy różne opóźnienie dla lewego i prawego kanału, by uzyskać ciekawy efekt stereo. Wtyczką Utility zawężamy panoramę. Na tego typu dźwiękach świetnie sprawdza się autofilter. Tutaj w trybie pasmowo-przepustowym. LFO posłuży nam do sterowania obwiednią, wprowadzając ruch za główną partią bębnów. Kolejny jest ciemny pogłos room, który spoi dźwięk z resztą miksu. Pogłos musi być bardzo subtelny. Elementy te stworzą dodatkową teksturę dla bębnów minimal. Ostatnimi z nich są perkusyjne szumy. Zaprogramujemy ich wyzwalanie w bardzo prostym rytmie, ale ich partia ma trzy takty, dzięki czemu możemy uzyskać typowy efekt polirytmiczny, wynikający z połączenia rytmów 4/4 i 3/4. Frazy będą się spotykać w różnych miejscach, wprowadzając ciekawe zróżnicowanie. Aby szum nie był przesadnie jednostajny, dodamy krótkie echo z głębokim sprzężeniem zwrotnym, co da efekt przypominający flanger. With quite high feedback, which is giving us kind of almost a flanging effect. Let's hear that with the other. Posłuchajmy elements. Całości. And again, we're going to pull the volume. Ściszamy szumy, aby nie zdominowały so głównego really rytmu. Major element in the beat. It's just sitting behind. Na koniec dodajemy pogłos płytowy z krótkim wybrzmiewaniem, wysyłając na niego wszystkie trzy elementy aranżacji. Prowadzimy w ten sposób wrażenie przestrzeni bez przesadnego eksponowania pogłosu.
And that's our kind of simple minimal. I tak właśnie stworzyliśmy prosty rytm w stylistyce minimal za pomocą bardzo oczywistych, podstawowych sampli. Thanks for watching.